Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 705. Aji laga povitro kitab puribole tu Daniel laga kitab, chapters 11 and 12. Daniel chapter 11. Egypt aro Syria laga desh khan. Aro bi ami utu Medi jati Darius laga poila sal te, matlab ami thik kuribole aro taike takot dibole khara hoise. Aro etia ami apuni ke utu hosa dikhabo, sabi. Tate etia bi Persia te tinta raja khan khara hobo. Aro utu chauta tai khan sob pura bisi dhuni hobo. Aro tai laga dhun laga takot pura tai sob ke Grecia laga jaga ulta hilabo. Aro ekta takot thakia raja khara hobo, jun dangor jaga cholabo aro nijor khushi hisab te kuribo. Aro tai jetia khara hobo, tai laga desh bhangibo, aro swarg laga charta hawa khan phini bhag hobo. Aro tai laga bhal nimite nohoi, tai laga jaga hisab te bi nohoi, ji tai cholaise. Kile koile tai laga desh ke philai dibo, matlab utu khan ke chari kene dusra nimite. Aro dakshin laga raja mosto hobo, aro tai laga neta khan pura ekjon, aro tai pura bisi tai mosto hobo, aro jaga pabo. Tai laga jaga ekta dangor jaga hobo. Aro sal khan laga khotom te tai khan nije ke eki logote milabo. Kile koile dakshin laga raja laga chukuri ekta khuta milabole uttar laga raja osor te ahibo. Hoile bi tai hatiyar laga takot nacharibo. Tai khara hobo bi naparibo, tai laga sipoi khan bi nohoi. Hoile bi tai ke charibo, aro tai khan ke jun tai ke anise, aro tai jun tai ke jonom dise, aro tai ke jun tai ke etu homoi khan te takot dise. Hoile bi tai laga bijon khan laga ekta khuri pura ekjon tai laga jaga te khara hobo, jun sipoi khan loi kene ahibo, aro uttar laga raja laga mosto ghor khan bhitor te gusibo, aro tai khan ulta cholabo, aro jitibo, aro Egypt te bi dhuri kene lui jabo, tai khan laga ishor khan ke, tai khan laga neta khan logote, aro tai khan laga dam thakia chandi laga aro sona laga borton khan logote, aro tai uttar laga raja pura bisi sal khan cholabo. Enika pura dakshin laga utu raja tai logote desh ke ahibo, aro nijor jaga te wapas jabo. Hoile bi utu chokora khan ke hilabo, aro bisi sipoi khan ke joma kuribo. Aro ekjon ji hoile bi ahibo, aro phota kuribo, aro par hobo. Etu piche tai wapas jabo, aro hilibo, matlab nijor mosto ghor te. Aro dakshin laga utu raja khong hoi kene hilibo, aro age ahibo, aro tai logote lorai kuribo, matlab uttar laga raja logote. Aro tai bisi sipoi khan ke age rakhibo, hoile bi utu bisi sipoi khan ke tai laga hat te dibo. Aro tai jetia utu bisi sipoi khan ke lui jabo, tai laga mon upor te uthibo, aro tai bisi 10,000 khan ke niche girabo. Hoile bi tai etu pura takot napabo. Kile koile uttar laga utu raja wapas hobo, aro ekta bisi sipoi khan age rakhibo. Puila pura bi bisi, aro ji hoile bi olop sal khan piche bisi sipoi khan logote aro bisi dhun khan logote ahibo. Aro utu homoi khan te tate bisi hobo, jun dakshin laga utu raja ulta khara hobo. Apuni laga manu khan laga chor khan, chokora khan bi utu sapna rakhibo nimite nije ke dangor kuribo. Hoile bi tai khan giribo. Enika pura uttar laga utu raja ahibo aro ekta ucha jaga banabo. Aro sob bera thakia town khan lobo. Aro dakshin laga hatiyar khan rukhabo naparibo. Tai laga bhal manu khan bi nohoi, rukhabo nimite tate eku takot bi nathakibo. Hoile bi tai jun tai ulta ahibo, nijor khushi kuribo. Aro kun bi tai age khara nahobo. Aro tai utu sunman thakia jaga te khara hobo, ji tai laga hat pura khotom hobo. Tai ghusibole nijor muk bi rakhibo, tai laga pura desh laga takot pura, aro tai logote sita khan ke lui kene. Enika tai kuribo, aro tai dibo tai ke maiki khan laga chukri, tai ke ulta pulta kuri kene, hoile bi tai khara nahobo, tai phine, tai nimite hobole bi nohoi. Etu piche tai nijor muk samundar majo te thakia desh khan phine khurabo, aro bisi ke lobo, hoile bi tai laga nijor bhitor te thakia ekta neta khen lagi kene tai ke khotom kuribo. Tai nije khen na kuri kene etu tai upor te hobo dibo. Etu piche tai nijor muk nijor jaga laga ucha ghor phine khurabo. Hoile bi tai theng maribo aro giribo aro bisari kene napabo. Etu piche tai laga jaga te utu desh laga sonman te tax lua ekta manu khara hobo. Hoile bi olop din bhitor te tai ke khotom kuribo. Khung pura bi nohoi, lurai te bi nohoi. Syria laga bia raja aro tai laga jaga te ekta misa misi manu khara hobo, jun ke tai khan utu desh laga sonman nadibo. Hoile bi tai shanti pura ahibo aro misa bhal koi kene utu desh pabo. Aro bisi hatiyar khan pura tai osor te tai khan ke morabo aro bhangabo. Hoi, khuta milai kene rakhia utu neta ke bi aro tai logote khuta milai kene rakhia piche bi tai thoka baji pura kam kuribo. Kile koile tai ahibo aro olop manu khan pura takot thakia hobo. Tai shanti pura aro utu jaga laga mosto jaga khan bhitor te bi ghusibo aro tai utu kuribo ji tai laga baba khan kuria nai, tai laga baba khan laga baba khan bi nohoi. Tai philabo tai khan majo te khabole saman khan aro lot aro thun khan. Hoi, tai mosto jaga khan ulta nijor chalak khan cholabo. Matlab, ekta homoi nimite tai bisi sipoi khan lui kene tai laga takot aro tai laga bhoi nalagia dakshin laga raja ulta cholabo. Aro dakshin laga raja bisi dangor aro takot thakia sipoi khan lui kene lorai kuribole toyari hobo. Hoile bi tai khara thakibo naparibo. Kile koile tai khan tai ulta chalak khan cholabo. Hoi, tai khan jun tai pura khai thake, tai ke khotom kuribo, aro tai laga sipoi khan polabo, aro bisi giri kene moribo. Aro etu duita raja laga mon hobo bia kuribole. Aro tai khan ekta khabole jaga te buhi kene misa khan kobo. Hoile bi etu kam nadibo. Kile koile, titia bi rakhi kene thakia homoi te khotom hobo. Etu piche tai nijor jaga te bisi thun khan logote wapas hobo, aro tai laga mon pobitro khuta milai kene rakhia ulta hobo. Aro tai bia khan kuribo aro nijor jaga te wapas jabo. Thik homoi te tai wapas hobo aro dakshin phine ahibo. Hoile bi etu poila nisina nahobo, nahoile piche nisina. Kile koile, Kittim laga pani jahaz khan tai ulta ahibo. Etu nimite tai mon dukh hobo aro wapas jabo, aro utu pobitro khuta milai kene rakhia ulta khung hobo. Enika tai kuribo, tai wapas hobo, aro tai khan logote khuta kuribo, jun utu pobitro khuta milai kene rakhia ke charise. Aro utu sipoi khan tai laga bhag te khara hobo, aro tai khan takot laga utu pobitro jaga ke moila kuribo, aro hodai puja te dia khan loi lobo, aro tai khan khin khan utu jaga te rakhibo, je utu ke khali banabo. Aro jun khan utu khuta milai kene rakhia ulta bia kuribo, tai misa bhal khuta khan pura bia kuribo. Hoile bi, utu manu khan jun khan nijor Ishwar ke jani ase, takot pabo aro bia khan kuribo. Aro tai khan jun khan utu manu khan majo te bujibo pari ase, bisi ke hikabo. Titia bi tai khan dao pura giribo aro jui pura dhuri kene lui jabo aro bia kuribo bisi din tok. Etia tai khan jitia giribo, tai khan ke olop modot kuribo, hoile bi bisi tai khan ke misa bhal koi kene dhuribo. Aro tai khan pura kunba bujibo paria khan giribo, tai khan ke porikha kuribole, aro hatabole, aro tai khan ke buka banabole, motlob khotom laga homoi tok. Kile koile, etia bi ekta homoi rakhi kene ase. Aru utu raja nijor bhabona hisab te kuribo. Aru tai nije ke dangor kuribo, aru sob Ishwar opor te nije ke dangor kuribo. Aru Ishwar khan laga Ishwar ulta asurit kotha khan kobo. Aru utu khung pura hua tok jitibo. Kile koile ji hobole ase, utu kuribo. Tai nije baba khan laga Ishwar ke bi hisab kuribole nohoi, maiki khan laga bhabona bi nohoi. Kunba Ishwar ke bi hisab kuribole bi nohoi. Kile koile tai sob opor te nije ke dangor kuribo. Hoile bi tai laga jaga te tai takot khan laga Ishwar ke soman kuribo. Aru ekta Ishwar jun ke tai laga baba khan janya nai, tai sonman kuribo sona pura aru chandi pura, aru dam thakia pathor khan pura, aru bhal saman khan pura. Enika tai kuribo mosto ghor khan bhitor te. Ekta asurit Ishwar logote jun ke tai manibo aru bishi sonman kuribo, aru tai etu khan ke bishi opor te cholabo dibo, aru utu jaga ke labh nimite bhag kuribo. Aru khotom laga homoi te dakshin laga raja tai ke thagabo. Aru uthar laga utu raja tai ulta ekta jor hawa pani nisina ahibo, ghora gari khan logote, aru ghora cholabo manu khan logote, aru bishi pani jahaz khan logote, aru tai utu desh khan bhitor te gusibo, aru khotom kuribo, aru par hobo. Tai utu sonman thakia jaga te bi ghusibo, aru bishi desh khan ke phelabo. Hoile bi etu khan tai laga hath pura pulabo, matlab Edom aru Moab aru Ammon laga bacha khan laga neta. Tai desh khan opor te bi nijor hath lamba kuribo, aru Egypt jaga pulabo naparibo. Hoile bi tai logote sona laga aru chandi laga dhun khan opor te takot thakibo, aru Egypt laga sob dam thakia saman khan opor te, aru Libya jati khan aru Ethiopia jati khan tai laga seri khan te hobo. Hoile bi purab laga utu aru uthar laga khobor khan tai ke diktar dibo. Etu nimite tai bishi khung hui kene khotom kuribole jabo aru bishi banabole. Aru tai nijor raja ghor laga triple ghor khan sonman thakia pobitro pahar te samundar khan majote lagabo. Titia bi tai laga nature khotom hobo aru kun bi tai ke modot nokoribo. Daniel chapter 12. Khotom laga homoi. Aru utu homoi te Michael khara hobo. Utu dangor neta, jun apuni laga manu khan laga bacha khan nimite khara hui thake. Aru titia diktar laga ekta homoi hobo, jinika ketia bi hua nai, jitia pura ekta desh hoise, utu homoi tok. Aru utu homoi te apuni laga manu khan ke bachabo, sob ke, jun ke utu kitab te likhi kena paise. Aru tai khan pura bishi jon prithibi laga mati te khumai kena ase, uthibo. Kunba hodai thakia jibon te, aru kunba sorom aru hodai thakia khin te. Aru tai khan jun dimag thakia hobo, akash laga ujala nisina ujala hobo. Aru tai khan jun khan bishi ke husa te thakia phini ase, tara khan nisina hodai aru hodai nimite. Hoile bi apuni, O Daniel, utu kotha khan bon kuribi, aru utu kitab ke bon kuribi. Matlab, khotom laga homoi tok. Bishi manu age aru bishi polabo aru dimag bishi hobo. Titia ami Daniel dikhise aru sabi, tate dusra duijon khara ase. Ekjon utu nodi kinar te itu phine, aru utu dusra utu nodi kinar laga utu phine. Aru ekjon linen kapur lagai thakia utu manu ke koise, jun utu nodi laga pani khan opor te asile, itu asurit khan laga khotom hobole kiman deri ase? Aru ami linen kapur lagai thakia utu manu ke hunise, jun utu nodi laga pani khan opor te asile, tai jitia tai laga daina hat aru tai laga baya hat swarg phine uthaise, aru tai laga naam te kosom khaise, jun hodai nimite jinda thake, itu nimite ekta homoi ase. Homoi khan aru adha, aru tai jitia utu pobitro manu khan laga takot philai kene pura kuribo, itu khan sob khotom hobo. aru ami hunise, hoile bi ami buja nai." Titya ami koise, "O ami laga malik, ki ase etu saman khan laga khotom?" Aru tai koise, "Nijor rasta te jabi, Daniel, kile koile etu kotha khan khotom laga homoi tok bon kurise aru bandise. Bisi manu ke pobitro kuribo aru boga banabo aru porikha kuribo, hoile bi bia manu bia kuribo, aru kun bi bia manu bujibole nohoi, hoile bi dimag thakia bujibo. Aru ji homoi pora puja te dia hatai dibo, aru utu khin lagia ji khali kuri utu ke rakhibo. Titya pora 1290 din tai laga ases hobo, jun rukhi kene thake, aru utu 1000 din 150 din te ahibo. Hoile bi utu khotom ahia tok apuni nijor rasta te jabi. Kile koile apuni aram kuribo, aru utu din khan laga khotom te apuni laga bhag nimite khara hobo." Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru pobitro atma he apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishware sob manu ke ashirbad dibi. Jai Masih.